Сыԥсы рылоуп ҿыц игәылҵыз ашәҭ ԥшқарахқәа, сыԥсы алоуп адгьыл иқәиаауа ашьац, сыԥсы рылоуп ацәыкәбар ссахьыраӡынқәа, сыԥсы алоуп аҵла нызкыло адац, сыԥсы алоуп аԥсабара зегь хәҭа-хәҭала, иԥсуа среиуам зысҳәогь убри азоуп. Шәара ихашәымҵозаргьы хаҭала, ԥсыс исхо, сызмырӡуа шәара шәоуп. Ақалақь аԥшаҳәаҿы амшын иахьазааигәоу, еиҳа иахьҭынчроу, ашәаԥыџьаԥ ахьырацәоу апоет Саида Делԥҳа бзиа илбоз аҭыԥқәа иреиуан. Абрахь акәын лара лассы-лассы дахьааилоз лҩызцәа дрыцны. Иҟан лхала лхы дазынхарц анылҭахызгьы. Убасҟангьы ҩаԥхьа абрахь лгәы лыхон. Машәырла иҟамлазар ҟалап абни аҭыԥ иалырхыз атәарҭа ԥшӡа ҟаҵаны абни ахаҳә ахь ишьҭарҵаз Саида лҭыԥ ҳәа. Убри аҭыԥ аҿ лассы-лассы дцаны, абри аҵлақәа ахьыҟоу убра дрыҵатәан кырынтә дызбахьан. Убри аҭыԥ машәыршәа иҟамлазар ҟалап. Саида Делԥҳа ԥхьаҟа иҟалоз лдыруазшәа заа илҳәахьан, илыӡбахьан. Уи зегь лара лпоезиаҿы аарԥшра лылшеит. Иара убри бзиа илбоз аҭыԥгьы Саида лҭыԥ ҳәа иашьҭоуп иахьа. Машәыршақә иҟамлазаап нас уи аҭыԥ алхрагь. Абра ҳахьтәоу аҭыԥ аҿы ишьҭоуп ахаҳә, Ҷлоу имҩасуа ӡиаск ахықә аҟынтә иааҳгеит. Убригьы Саида лпоезиаҿы иаҳаԥшааз акоуп. Лара убра зыӡбахә лҳәо, иеиԥшу, ианаало, иашьашәало ҳәа абас ҳазхәыцны иалаҳхит. Шәыкҟа инареиҳаны ахаҳәқәа еимдо ҳрықәын. Иҳацыз џьоукы иҳацхраауаз, изирԥшаауеи абарҭ, иарбану ахаҳәқәа зегьы еиԥшуп, иарбан иалырхырц ирҭаху ҳәа. Абри абриоуп ҳәа ҳгәы иҭашәаанӡа ҳаимдон, анаҩсан ҳақәшәеит, убас еиԥш иҟаз ахаҳә иааҳгеит. Убраҟа иқәуп Мармалташь иалху ашәҟәы, иануп ацәаҳәақәа. Ашәҭқәа еизызгоз џьысшьон, еизызгоз сыԥсра акәын. Ашәҭқәа еизызгоз срыҳәон, ашәҭқәа дара ракәын. Ари еилсыргоит ҳәа уалагар, абарҭ ацәаҳәақәа ирыҵоу ԥсҭазаара дуӡӡак аҭахуп. Убри лоуп Саида Делԥҳа, убри аԥсҭазаара дуӡӡа. Еснагь зхатә дунеи иалаз, зхатә гьама змаз Саида Делԥҳа арҿиараҿгьы аӡәгьы диеиԥшмызт. Иуҳәар ҟалоит уи лпоезиа алкаауп ҳәа. Лцәырҵра еимга-еимцара, ахара дыԥшуан, иҟаларан иҟаз заа илдырхьан. Абарҭқәа зегь Саида лажәеинраалақәа рҿы еизылгеит. Абжьааԥны аӡәы днаидкыланы илзымҳәоз жәеинраалала ицәырылгеит. Шаҟа дыздыруаз аҵкьыс аамҭа ҵахьеит лара дыҟамижьҭеи. Аха убри ҳаиқәшәара убысҟак ннажьит ашьҭа, уи лыҵаулара, уи лдунеихәаԥшышьа, уи ӡгьы дызлаҳаиԥшым, аамҭа цацыԥхьаӡа еиҳа-еиҳа иугәалашәоит. Иҟалҵараны иҟаз, илҭахыз, абарҭ илҩырц илҭахыз асахьақәа, абри ескизқәа уҳәар ауазар, убыс иаанлыжьит. Лара ушьҭан иҵегьы мҽхакы ҭбаала иираны иҟаз апоезиа ҵаулаӡа уахь иаанхазшәа убри агәаанагара соуит. Иаанлыжьыз шдуӡӡогьы даара иџьасшьеит иаха, зынӡа сзыԥхьоз уаанӡатәи лыжәеинраалақәа ирыҵасымбаауаз даҽа ҟазшьак сзаатит. Уи иаҳәо лара лпоезиатә қәыԥшылара аҵаулара, лпоезиатә бара ҳаракыра аҵаӷарара, лпоезиатә гьама аԥсабарала лареи Анцәа илылеиҵаз аамҭа кьаҿк иалагӡаны абри аӡы хышхыҵәа, ишырҳәо еиԥш, астихиа дуӡӡа лыҩныҵҟа еилашуаз аамҭа хәыҷ иалагӡаны иацрылҟьаз аф-цырҟьа еиԥш иаанлыжьит. Саида Бадра-иԥҳа диит 1965 шықәса рзы Тҟәарчал ақалақь аҟны. 1982 шықәса рзы ашкол даналга, дҭалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет. 1985 шықәса рзы диаган Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика афакультет ахь. Анаҩс 1987 шықәса рзы диасуеит уаанӡа аҵара ахьылҵоз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь, дагьалгоит 1989 шықәса рзы. 80-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсни анҭыҵи аҵара зҵоз аҿар аамҭак анроуаз еиқәшәон, еиҿкааны ирыман ахеилак. Урҭ аиҳаракгьы хьаас ирымаз рыԥсадгьыл ԥхьаҟатәи аԥеиԥш акәын. Хымԥада рыгәҭаны дыҟан Саидагьы. Жәаҳәарада, уи аамҭа илыцанысыз ибзианы дыргәалашәоит. Аԥшаҳәаҿы ҳанеиқәшәоз ыҟан, ара амраҿ ҳанеиқәшәоз ыҟан, нас ана арҿиаратә ныҳәа иахьа аҭҵааратә институт ахьыҟоу акәын зегьы ҳахьеиқәшәалоз. Уаҟа нас аҿар реидгылара ҳәа хазы убра ҳалагеит. Убра акәын зегь ҳахьеиқәшәоз. Лара иаразнак абри улаԥшаҿ иааиуаз ҭыԥҳан. Лҟазшьа ус иҟан, абас ӡыӡымкын есымша, џьарак дызгылаӡомызт, џьарак дызтәаӡомызт ҭынч. Ус дацраланы, ус лдәахьыла иаарԥшны, ус са дсымбаӡацызт. Деибакуан амала илымаз, убриоуп игәасҭахьаз, абас ҳанеицәажәоз, акы лгәы ныԥнажәоз, иаразнак дҟаԥшьшьӡа лхы наркны лшьапаҟынӡа амца лцралон. Аха илыхҟьон иаразнак. Нас уи зегьы апоезиахь ииалгозар акәхарын. Лцәа иҭалкӡон, лцәа иалалкӡон. Ус амц дазыҵҟьо дыҟаӡамызт лара. Ахымҩаԥгашьа бзианы илдыруан, даԥсуа ҭыԥҳан. Аиҳабы дылдыруан, аиҵбы дылдыруан. Иара ҳара ҳаиқәлара аҟынгьы, нас, ҳара хәыҷык ҳаиҳабын, лара хәыҷык деиҵбын. Убри зегьы-зегь лара аҳаҭыр ақәҵан дазыҟан. Уи ҳәарас иаҭахуи, нас, аҭаацәа бзиа ирылҵыз, ирааӡаз аԥсуа ҭыԥҳа лакәын. Саргьы убарҭ пату зқәысҵоз даара сҩызцәа бзиақәа ҳәа исыԥхьаӡоз, убырҭ дареи ҳареи ҳаиҿырхасырҭан ҳаибабон, аҳаҭыр ҳзеилан, аԥсшәа бзиа ҳзеилан, милаҭ хьаак еицеиҩызшоз ҳакәын зегьы-зегьы. Данцәажәоз, дызлацәажәоз, аҿҿаҳәа дцәажәон, аҿҿаҳәа абас дбылуан, абри дхәыҷуп, абри аараҵәҟьа дызбылуазеи ҳәа. Саргьы дгәасҭахьан. Лылагәқәа аатын, иаҵәаӡа, илашан, лхы улырдырӡомызт уиаҟара, аха акы дшаргәамҵуаз, акы дшеуаз, дышмариамыз убарҭахон, хымԥада. Убыс алоуп сара абри дызусҭада, абас ибылуа, амцеиԥш ибылуа ҳәа, длаԥшықәсҵеит саргь хәыҷык аҟара, дгәасҭеит. Нас уи ашьҭахь иҵегьы дышпоетессаз, ажәеинраалақәа шылыҩуаз еилаҳамкааит. Саида Делԥҳа лыԥсадгьыл ахь илымаз абзиабара зегьы иреиҳан. Лара Москваҟа аҵара ҳәа дандәықәырҵоз исыԥсыхәои, Аԥсны агәхьаазгар ҳәа дҵәыуон. Усҟан лҩызцәа ирҳәон илзымчҳакәа дхынҳәыр ҟалоит ҳәа. Лара лҩызцәа рахь илыҩуаз асалам шәҟәқәа урҭ зегьы рнаԥшуеит. Саида Делба убрахь ацара дазгәаҳәон, аҵара иацҵарц гьежьыр, аха абри аамҭаҵәҟьа анааи ацара, ҳарҭ азеиԥш нхарҭаҿ зегь ҳаизеит, убра ақалақь аҿы абри гәыцә хадас иҟаз, абри алитературатә кружок ҳәа Владимир Платон-иԥа напхгараз иҭоз алахәылацәа зегьы еизеит. Акгьы ҳақәымтәаӡакәа, убас лара лымаҭәақәа ҳаман, абас ҳаицны зегьы шьапыла абри аихамҩатә вокзал аҿы ҳааит. Лара дааҟәымҵӡакәа абри лԥсы ҿырҷыруан, ииашаҵәҟьаны, аха илҳәоз зегьы абри ҳаԥсадгьыл Аԥсны изкын. Аԥсадгьыл Аԥсны убри ҳара ҳаныҟамла, аԥсадгьыл шыҟамло, аԥсадгьыл закәу, убри зегьы леилдыркаар лҭахызшәа, ҳазегьы ҿылылаҳхон, ҳаччон. Агәыԥ аҿы игылаз Гәынба Баҭал иоуп изласгәалашәо, нас абасҟак аԥсадгьыл бзиа ббозар, абыржә ҳахьықәгылоу адгьыл бзакәӡома ҳәа Иажәа ҳәахагьы илымҭеит лара, убри ҳахьгылаз шәазхәыц, абас акаҭран ықәырҭәан ихьыҟаз дагәӡит, шьҭа агәра жәгома, сара схы иҵкьыс бзиа избоит Аԥсны. Москва ажурналистика афакультет данҭазоуп. Сара алитературатә институт сҭан, лассы-лассы днеиуан. Сасра лыжәеинраалақәа дрыԥхьарц лгәы иҵхоз, да, аха лара абри Москватәи аԥсҭазаареи лареи изааигәоумызт, илзыдкыломызт, есымша дҵәыуон, Аԥсны ашьац афҩы лаҳауан, Аԥсны амшын гәхьаалгон ашьхақәа, дыԥсыҵәҟьан Аԥсны, илзычҳаӡом. Саида раԥхьатәи абри амзақәа, мызкы, ҩымз, хымз рашьҭахь нахыс, лара ласалам шәҟәқәа рҿы инылҵо далагеит. Сара ара аҵара сызхыркәшаӡом. Сара ара исырҭо сыԥсны аҭоурых саҳаӡом, сыԥсадгьыл иазку акгьы саҳаӡом, атәымуаа рус сара исҵар сҭахӡам ҳәа абас инылҵон. Нас иара Владимир Платон-иԥа дылзасит убасҟан, аҭелла уа баанхароуп, убрантә азанааҭ иаабго реибдырҵоит ҳәа. Акыр дазыӡырҩит лара абри, ԥыҭк днанагеит абри, аха аҵыхәтәан лара дымгьежьыр амуӡеит. Абас Саида лыԥсадгьыл ахь илымаз агәхьаагаразы дызҭаз аҵара аанлыжьуеит. Москвантәи даныхынҳә лара усура ҳәа Дәрыԥшьҟа дрышьҭуеит, 8-5-тәи абжьаратә школ аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩыс. Лҩыза Ира Завиаловеи лареи уаҟа Быҭәаа рҭаацәараҿы инхон. Саида зегьы рнаалашьа дақәшәон, иара убри алоуп дшаликаауагьы Беслан Быҭәба. Ҳаҩнаҟны абра ашкол аҟны аусура ианалага, нас, сан лҿиарк сара агородаҿ саан. Ҭарсан илыцын абри аҩнан, креицырфон, креицыржәуан, аҩны ҳаиҟан. Санааилак аԥсшәа ҳабжьан, пату еиқәаҳҵон, ҳаицәажәон, кофегьы цаажәон. Ахәыҷқәа бзиа дырбон, еснагь иҩуа абра иҩуан, илыцын, пату еиқәырҵон, уи ауп. Ианцо ианаауа аҩны сныҟәон, инаскьазгон, шәымҩаԥсхааит сҳәон, амашьына иакәын иоусшьҭуан. Ианаауа сақәшәар сырԥылон акәымзар, егьыс аибашьраан ҩынтәҟа срықәшәт, и всё. Ауаҩы цқьа, ауаҩы ҟәымшәышә, аҟәыӷа, аԥсуа ӡӷаб аԥсҭазаара зҭахыз лоуп. Саида Делԥҳа ахәыҷқәа дырзааигәан, дасу изнеишьа дақәшәон, аурокқәа рнаҩсангьы аҵаҩцәа аанылкылон, иазыҟалҵон, урҭ рҟынӡа иналгарц, иралҳәарц илҭахыз даара ирацәан. Аурок нҵәар ҳәа ушәон убри аурок анымҩаԥылгоз. Даара дырҵаҩ бзиан. Азҵаарақәак убас ахәыҷқәа ҭалыргылон, абри ипроблематәу азҵаарақәа рыла ишьақәгылан лурок зегьы. Ҟазшьала дыбзиан, даҳзааигәан, пату ҳақәылҵон. Илыман лара ҟазшьала лхатә хәыцра, лхатә гәаанагара. Дҩыза бзиан, дыбзиан. Дунеихаан абра аус ахьынӡалуаз, мцык убри илыцҳамҵааит. Агәрыцҳашьара лыман, ахәыҷқәа рыцҳалшьон, ԥсыцқьалаҵәҟьа аус луан. Аамҭак алоуп ҳзеиқәшәаз. Дара ааихьан аусура, нас ауп саргьы аусура санааи. Мызқәак роуп аус ахьеицаҳауаз. Аибашьра аамышьҭахь са санаҟәыҵуаз, сацәшәеит, абарҭ нас иҭахахьан, издыруан. Егьырҭ рызегьы уа еизганы иҟаҵаны, абарҭ Завиалова лдипломи Саида рыцҳа лдипломи, уаҩы игәы ҭымҵәо, ахәыҷқәа иалырԥхьозгьы, аҵарақәа зҵаз ыҟоуп, егьи дызгәалашәо рацәаҩуп, ақыҭаҿгьы, ҳаблаҿгьы, лҭоурых змырӡша лхала иҟалҵеит. 8-5-тәи абжьаратә школ аҿы аус анылуаз, Гәдоуҭа иҭыҵуаз агазеҭ «Аублаа» захьӡыз редакторс даман. Иара убри агазеҭ хацзыркыз дреиуан ларгьы. Саида лажәеинраалақәа раԥхьаӡа абри агазеҭ ианылеит. Раԥхьаӡатәи аԥсышәала ицәажәоз аҿар ргазеҭ иҿы аредакторс даман дара аублаа, цәгьала абри аԥсуа зҵаарақәа ақырҭцәа рҿы ишьҭырхуаз зегьы, убри Зиуар Чычба иеиԥш иҟаз, лара, Баҭал Гәынба, уа иалаз зегьы абри аԥсуа зҵаарақәа ишьҭырхуан. Абри еибашьра аныҟалоз аламҭалазы лара 90 шықәса рзы абри лгазеҭ аҿы абас анылҵоит Гәдоуҭа даныҟаз, акоммунистцәа раамҭа ааит, урҭ ҟалаӡом, иқәҵоит ҳәа. Шәазхәыц, усҟан апартиақәа, араикомқәа абри ианырба агазеҭ, лара лгазеҭ аамҭала иааныркылеит. Уи илыԥхьеит аизара ашҟа, аха уи аҭакқәа зегьы рылҭеит абас, еилаҳара аамҭа, аидҳара аамҭа, ҳАԥсны еиқәырхаразы ҽымҩак ҳԥшаароуп. Аибашьра ианалага Саида лықалақь гәакьа Тҟәарчал дыҟан. Еснагь зыԥсадгьыл абзиабара зцыз Саида Делԥҳа иаразнак илыӡбоит уи ахьчара дшазыхиоу. Азныказ ақалақь аҿы иҟаз апресс-центр ахь лассы-лассы днеиуа далагоит. Аха абраҟа аангылара лҭахымхеит. Анаҩс аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрыцны еибашьра дцоит. Аамҭак азы лара Гәдоуҭаҟа дԥыруеит. Абраҟоуп лҩызцәеи лареи ҩаԥхьа иахьеиқәшәаз. Акыраамҭа еибамбацыз аиҩызцәа, хымԥада, еибырҳәашаз рацәан. Зегьы ирҭахын Саида лажәеинраала ҿыцқәа рзыӡырҩра. Аха мап, иҟамызт ажәеинраала ҿыцқәа. Саида урҭ рыҩра зынӡагьы илылшомызт. Гәдоуҭа дыҟанаҵ лара Аԥсуа радио ала лыуаажәлар рахь ааԥхьара ҟалҵеит. Уи ианылҵеит лҩыза Алина Ачԥҳа. Иахьа уажәраанӡагьы уи лыбжьы Аԥсуа радио архив аҿы инханы иҟоуп. Абыржәы имҩаԥысуа ахҭыс зегь раԥхьаӡа сгәы зыснархьуа акы, аҷкәынцәа иҭахо, ҳҩызцәа иҭахаз, ҳашьцәа иҭахаз, иҳавагылаз, убырҭ хьаак убри аиашаҵәҟьаны чмазара бааԥсны иаҳхаҳгоит. Аха ҽа ганкахьала имҩаԥысуеит аҭоурых аҿын, даара имаҷын Аԥсны имҩаԥысхьоу ахҭыс дуқәа руак мҩаԥысуеит ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Аԥсуаа ҳаԥсҭазаара аҽаԥсахра, аҽеиҭакра, Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәыргылара, Леонраа раахыс ибжьаханы, икҿаханы иҟаз Аԥсны иахьа аиҭашьақәыргылара апроцесс дуӡӡа мҩаԥысуеит. Убри азыҳәан аԥсуа жәлар рахь сара убри сацәажәара ҟасҵар сҭахуп, ус ирасҳәарц сҭахуп. Агәкажьра акәӡам, агәышьҭыхроуп иаҭаху, аҽеидкылара. Сшәыҳәоит, акы еиԥшымкәан, дзакәзаалакгьы дхәыҷума, дуума, ацәара аҭахӡам. Ҳмыцәап, уахгьы-ҽынгьы ҳачҳап, шықәсык ишымцо убоит, ҩымз, хымз, иахьынӡаҳзычҳауа ҳмыцәакәа иҳачҳап, ҳахьтәоу апозициақәа рҿы итәоу, Ешыра итәоу роума, ҳара ҳган итәоу роума, ҳмыцәап, иҳахьчап, ҳаԥсадгьыл абыржәы ахьынӡауа, дӡӷабума, дхәыҷума, илшо ҟаиҵааит абыржәык, нас зегьы-зегь шыбзиахо агәра згоит, Аԥсны акыр еиӷьны ишыҟаз ахаан Аԥсны абыржәы аибашьра иалганы нхарак ҳаналагалак Аԥсны шыҟаз ҳәа ҳгәалашәо убыс ҳашԥанхоз, излаҳалшоз, уажәы ибзианы ҳанхозеи ҳәа ҳҳәо, аҭагылазаашьа шҳауа агәра згоит, ҳаидгылап, убри азын аҳәара ҟасҵоит ҳажәа. Аҵыхәтәантәи ҳаиқәшәара хымш бжьан лыԥсранӡа днеит Саида. Ирҳәоит абри ауаҩы иаамҭа анааилак ихы-иҿы аҽаԥсахуеит ҳәа, ибжьы аҽаԥсахуеит ҳәа. Аха уи усҟан исзеилкааӡомызт, Саида дааины аҩны дыштәаз, сааҩналеит, ҳара усҟан Гәдоуҭа ҳанхон. Ҩнык аҿы сыԥшәма иҳәеит, бааи, бааи, иааз дыбсырбап, ихабҵаӡом дшааиз ҳәа ҳахь. Ашә аасыртын, сыҩналеит, Ира Завьиаловеи лареи ицын, Алинеи, рыҵегь здырит. Лара дысзымдырӡеит. Убыс дааны Саида избахьаз абри. Уаанӡа лакәӡамкәа, даҽа цәак лыҟәнылеит. Лылақәа зынӡа илымаз абри адунеи даамкәа абри иҟаз лыҽлырҭынчит. Абри акы лҽазаалҵошәа. Нас убас кашьшьырак, раҳаҭрак лыцын Саида дызсзымдырыз. Уи ауп, избан, убыс дҭынчын, ахаан Саида ус дсымбаӡацызт азы дысзымдырӡеит. Нас лара есымша лыхцәқәа лара илыԥсахӡомызт, лыхцәы аԥҟаашьа, аформа зегьы есымша илымаз. Уажәы данааҩнала, лыхцәы абас ишьҭыхны иҿаҳәан, ахәыҷқәа рсахьа лыман. Санылба, убасҟак дгәырӷьеит, амала иџьасшьоз лара, усҟан ахәрагьы лыман, аоперациа ҿыц илзыҟарҵан, лыхәрагьы ахԥасаара иаҿын, ахьаақәагьы лыман, убыс дшыҟаз, лара аибашьра дцоит. Ауха ҳа ҳҿы дыҟан. Лыхәрагьы ҿарҳәеит Марина Грыԥҳаи Завьиалова Иреи, лыхәра ҿарҳәеит, ихҭәасаан иҟан, даара хьаагьы лыман, аха иаҳа иҳалырбаӡомызт. Нас аҽны хәылбыҽханӡа дныҟәон, илшәылҵоҵәҟьаз иԥхаӡа маҭәа лымаӡамызт, ус ласҳәеит, ауха Ус ласҳәеит, ашьыжь шәанцо сырҿых, аухатә ҳадмыртәеит, уаҵәы шаанӡа ҳцоит, аха ҳамаӡам рҳәан, ҳаимдыртәеит. Ус ласҳәеит, банцо сырҿых сҳәеит. Сеимаақәа лшьапы аӡы ҭалон, леимаақәа, аӡы алымсырц азы ацеллофанқәа ҩба-хԥа пакет акәыршаны илышьан. Ус слыҳәеит, са сеимаақәа га, са срыцҳашьан, ара исырҭоит азы, бара уахь ига, бара иаҳа ибҭахуп сҳәан, скьаҿи сеимаақәеи нсыжьит, банцо сырҿых сҳәеит. Ашьыжьымҭан сцәырҳаны санааԥш, шаанӡа ицон. Сыԥшын, сеимаақәа игылоуп, скьаҿгьы хьчоуп, ааи, имцаӡац макьана ҳәа. Сгәырӷьаҵәа сгылан, лџьыба санынҭаԥш, лымаҭәақәа ҭазар ҳәа. Сыԥшын, уи иҭоуп, ах, дымцаӡац, сдәылҵт адәахьыха, аӡәгьы дааӡамызт. Уи илхашҭны инлыжьу, акаҵан инлыжьу сыздырӡам, абас исзынлыжьит. Саида аибашьцәа дрыцны Ҩаԥхьа Мрагыларатәи афронт ахь дцоит. Ноиабр мза анҵәамҭазы Хмаркәыл ақыҭа имҩаԥган ажәылара. Уи иалахәын Саида Делԥҳа дызлаз агәыԥгьы. Лара илымаз ахәрагьы дыннамкылакәа урҭ аибашьцәа дрыцны дцоит. Абри ажәылараҿ Саида илықәшәоит дызгашаз ахы. Зегь раԥхьаӡа дгәазҭаз лҩыза Ира Завиалова лоуп, лара лоуп далызгазгьы. Азныказ лыԥсы ҭан, Тҟәарчалтәи агоспиталь ахь ддәықәырҵоит, лааигәа иҟан лҭаацәа, лҩыза Ира лакәзар, уа длыдтәалан. Данԥырҟа ашьҭахь лхы лдыруа даныҟала, аӡы даҳәеит, аха аӡы лжәыр ҟаломызт. Саида лзы ҿамҩак аӡы ԥсҭазаарак иаҩызан. Абас, илоуз ахәра иахҟьаны Саида лыԥсҭазаара далҵуеит ноиабр мза 30, 1992 шықәса рзы. Хымш рнаҩсан дҭахоит. Уи адкылара даара иуадаҩын, аҽныҵәҟьа иансаҳа Саида дышҭахаз, ачабрагьы иара инхаз адухьгьы Алина Чыԥҳа илысҭеит, бара иаҳа дыбзааигәан, быбҿы иҟаз ҳәа. Абас абри аҵыхәтәантәи. Аҿымҭра, ачҳара, аҵаулара, Саида илҟазшьа ҷыдақәан. Лара хӡыргара дашьҭамызт, уи бзианы ирныԥшуеит лҩымҭақәа. Убарҭ рҿы илҳәарц илҭахыз лҳәеит, лхы-лыԥсы иахылҵыз жәеинраалақәоуп дара. Саида урҭ данрыԥхьоз зегьы ираҳар лҭахын, аха иҟан дзыцәшәозгьы. Ҳәарада, иҟан дыззеилымкаауаз, лыбжьы змаҳауаз, убри акәын лара еиҳагьы лгәы нзырхоз, аха урҭ дрызгәааӡомызт, ҩныҵҟала игәнылгон, илҵәахуан. Лара лажәеинраалақәа рыԥхьара есымша илҭахын, аха лара хӡыргара злаз уаҩӡамызт, насгьы есымша аӡәы диԥырхагахар, иаамҭа лгар ҳәа дшәон азы, иубон, дыццакуа, лыцрыхон, акы уалҳәар лҭахын, аха абни иуалҳәоз аҵкьыс абни ажәеинраала акәын, аха убри даԥхьарц шылҭахыз иаразнак илызҳәаӡомызт. Лажәеинраалақәа дыззыԥхьоз даара зыгәра лгоз ракәын, зегьы дырзаԥхьаӡомызт. Абри данузаԥхьалоз дшәон улақәа дырхыԥшылар, абни амц дужьар ҳәа дшәон, избанзар иугәамԥхар дыхԥсааҵәҟьон, дыԥсуан, дыԥсыҵәҟьон. Шамахамзар, ус ишабалакгьы ицәырганы иулырбаӡомызт, дагьаԥхьаӡомызт ус. Аиеи, ус шамахамзар. Уи лҩызцәа рҟны даԥхьозар ҟаларын, иаҳа иҵегь илзааигәаз, нас, акалам зкыз рҿы, аха ҳара ҳҟын ус даҵаҽырбаӡомызт, далаҽырбаӡомызт. Аха нас иҵегь ҳанеизааигәаха, иҵегь нас даԥхьо далагеит. Даара иҵаулоу аӡә шлакәыз иаразнак уцәа ианыруан. Уи уажә зегь ус рҳәоит, иаразнак даҳдырны ус иҟаӡам, ус ауаҩы идырра цәгьоуп. Ус лыдкыларагь мариамызт, аха ишыбзиаз, ишҵаулаз, угәы зҩоу абри лара лазнагашьагь, лара лыбжьы нацызгьы уи џьашьахәын зынӡа. Уажәшьҭа еилаҳамкааи убри лҵәуара зыхҟьоз, уажәшьҭа еилаҳкааит заҟа иԥшқарахаз уи лдунеи, заҟа иҵаулаз, заҟа даргәаҭеиуаз. Уи лажәеинраалақәа рхала ирҳәоит, иаԥхьо игәнызкыло изыҳәан. Убри аҟынтәи Саида Делԥҳа, ҳәарас иаҭахузеи, аԥсуа литератураҿы иахьа ҳаззыгәдууа, раԥхьа иҳаргылақәо дреиуоуп ҳәа сара исыԥхьаӡоит. Саида раԥхьаӡатәи лышәҟәы «Сыдгьыл санықә» нҭыҵит лыԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, 1996 шықәса рзы. Уи еиқәдыршәеит лара лҩызцәа. Иара убри ашәҟәазы иагьланаршьеит Дырмит Гәлиа ипремиа. Анаҩс, 2005 шықәса рзы иҭыҵуеит Инна Ҳашԥҳа еиқәлыршәаз лажәеинраалақәа реизга «Амацәыс ашьҭа» ҳәа хыс иаманы. Анаҩс Саида лажәеинраалақәа иреиӷьӡаз реизгамҭа ҭыҵуеит. Уи еиқәдыршәеит Анатоли Лагәлааи Алықьса Гогәуеи. Уажәы аҭыҵра иазырхиоуп Саида Телԥҳа анаҩстәи лышәҟәы. Абас ҩбаҟа шықәса еиҳауп Саида Телԥҳа лгәалашәара альбом шәҟәы еиқәыршәаны ишьҭоижьҭеи. Излареиԥшым, аамҭак азыҳәа Есма Ҭодуаԥҳа, Саида Ҳаџьымԥҳа ҳаидгыланы еизаҳгеит Саида Телԥҳа лфотосахьақәа. Лҩызцәа, лықәлацәа, аҵара лыцызҵоз, лколлегацәа ирзынханы иҟаз абарҭ афотосахьақәа еизаҳгеит. Урҭ 100-кы инареиҳаны иҟан, аха зегьы ҳзеиҭашьақәмыргылаӡеит, 70 инарзынаԥшуа еиҭашьақәҳаргылеит, иаҳрыцқьеит. Убарҭ раԥхьаӡа акәны абри ашәҟәы иагәылалоит. Иара убас абри ашәҟәы ианылоит Саида Делԥҳа лажәеинраалақәа, оригиналтәу ажәеинраалақәа, анаҩсан аурысшәахь иеиҭагақәоу, анаҩс лҩызцәа, лықәлацәа ргәалашәарақәа. Иара убас Саида Делԥҳаи Гәыгәыца Џьыкырԥҳаи ирыбжьаз асалам шәҟәқәа, зааԥхьара иҟалҵаз аибашьра анцоз атекст ахь ииаган ашәҟәы ианаҳҵоит. Иҟоуп акьыԥхь зымбац лажәеинраалақәа, лнапҩырақәа. Абри Саида лҭынха аҟәырҷахақәа ган рацәала иԥшааны абра џьарак еилаҳагӡарц ҳаӡбеит. Саида Делԥҳа илзааигәаз лҩызцәеи лырҿиара бзиабаҩцәеи иазгәарҭоит лара лхатәы жәеинраала ҩышьа шаԥылҵаз. Дара изларҳәо ала, лажәеинраалақәа нырҵәаӡам. Уи знык илҩыз далакьысӡомызт, аха Наҭ ишылҩыз иҟоуп. Са исгәалашәоит абри аформа ҩышьа даналацәажәоз лара. Лара убыс лҳәон, ажәеинраала зныкала иааинырслан иахьуҩыз уаҳа уаламкьысроуп ҳәа. Сара ажәеинраалахь ус исымази, аха нас сара стәала ус сҳәахуан. Ажәеинраала икьаҿу аҿ ус ҟауҵар ҟалоит, аха инеиҵыху аҿ ус узыҟамҵар ҟалап ҳәа. Ну, иаҳҳәап, апоемақәа ыҟоуп, егьиуп, ажәеинраалала иҩу. Нас ус лҳәон лара, убригьы убыс иҟауҵар алшоит ҳәа. Абри шьақәлырӷәӷәон лара дааҟәымҵӡакәа. Лҩымҭақәа зегьы-зегьы абас есымша зеиԥш тетрадк лкын, убра ианылҵон. Абри уахәаԥшыр, изакәызаалакгьы ручкала акгьы ириашаны иҟаӡамызт. Зегь шылҩыз убыс иаанлыжьуан. Атехника лнапахьы иааган илымаӡамызт. Уи ажәеинраалақәа аԥылҵаӡомызт, илхәыцӡомызт, еиқәлыршәаӡомызт, илхылҵуан. Лхьаа, лгәырҩа, лара ҵак иныҟәылгоз иаҭахыз аформа азылыԥшааит. Уи апоезиа азин амоуп уҩыза аформа. Уи адунеитә культураҿы, апоезиаҿы зехьынџьара абас акәын ишцәырҵуаз. Аҵаки аформеи ииашан, лара агәра лго, ҳаргьы агәра ҳамгар ада ԥсыхәа ҳамамкәа, абас иссирыз аԥсуа поезиаҿы иоумаз иџьашьатәыз акы алалгалеит, ҿыц даҟьак аалыртит. Саида лпоезиаҿы ирацәоуп аԥсра, аҭахара, аибашьра атема. Уи иаанагомызт лара аԥсҭазаара лҭахымызт, бзиа илбомызт ҳәа. Апоет улыцны уҿынаухар, иубарҭоуп лыԥсҭазаараҿы иҟалараны иҟаз заа ишылдыруаз, ишылныруаз, еснагь дызхыццакуаз ҳәатәык лыман лара. Сгәалашәараҿ длашаӡа дынхоит, дхьаауп, дмилаҭ хьаауп, дмилаҭ гәазырҳагоуп, ауаҩ иқәрала иҟаӡам ицәырҵра, иаашьа-ицашьа. Лхаҿра лыман дааит ацәашьеиԥш длашаӡа, убри ацәашьы ҳазныжьын уахь дцеит лара. Ԥсра лызқәым апоезиа ҳзынлыжьит. Сгәы иаанагоит абригь мышкы зны еихазҳәаша ла леиԥш идуу аӡә дымир ауӡом ҳәа убыс агәаанагара сымоуп. Зегь ирхашҭыз ацәашьқәа, аҵх иалҩааз ацәашьқәа, аамҭа знысхьоу ацәашьқәа, ах, ишԥасҭаху шәбара, ах, ишԥасҭаху шәбара. Шәара шәааигәа былра, шәылашарақәа ҿаԥсра, адунеи агәыблра, зегь ирхашҭхьоу ацәашьқәа, зегь нрыжьхьоу ацәашьқәа, зегь аныцәо шәысчаԥшьоит, зегь аныцәо сышәчаԥшьоит, маӡа-аргама сышәгәырҩоит, мҩақәак рышьҭақәа сшәырбоит, урҭ ирнысхьоугьы шәџьабоит, ах исхамышҭуа ацәашьқәа, ах ишԥасҭаху шәбара, ах ишԥасҭаху шәбара, адунеи агәыблра, зегь ирхашҭхьоу ацәашьқәа. Апоет ажәлар ирылиааз, ирылҵыз, ажәлар дрыхәҭакхарцы, ажәлар рхәыцра ихәыцраны, иргәныҩуа игәныҩуа, ирхьаауа ихьаан дыҟазарц азы, Саида длеиԥшзароуп. Саида лырҿиара зегьы ҳмилаҭ рхақәиҭратә қәԥара аамҭа иалиааз роуп. Абри атехника анысҳәо, уи убри ауп исҳәарц исҭаху. Лара ииашаҵәҟьаны лыла иабоз, ииашаҵәҟьаны илныруаз, ииашаҵәҟьаны илныруаз алкаа зуны хара данынаԥшуаз илбоз атәоуп илыҩуа. Убри ауп иаҳараӡак аинтерес заҵоу. Убри аамҭа азыҳәан, 80-тәи ашықәсқәа, 90-тәи аибашьра, абарҭ аамҭақәа рзын ҳажәлар злагылаҵәҟьаз абри Саида лпоезиаҿы иҟоуп, ԥаршеирада, ҩашьара ақәӡамкәа. Машәырны иҟамлаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит лара лҭахашьагьы. Лара лыԥсратәы зегьы-зегьы лҳәахьан. Илҳәаран иҟаз зегьы-зегь ҳәаны иаҳзынлыжьхьан. Лара лыԥсра, шәахәаԥш ишылыҩуаз, лара лыԥсра аҵкыс еиҳаны иқәлыргылон аԥсадгьыл, абри аԥсадгьыл ахьаақәа, аԥсадгьыл ахәрақәа. Усҟан аибашьрагьы ҟамлаӡацызт, акгьы ҟамлацызт, абарҭ зегьы анылыҩуаз, ажәлар, абызшәа, аԥсадгьыл, абзиабара. Абарҭ зегьы-зегьы адрама рацәаны ирыҵоуп. Егьа ихәыҷызаргьы лажәеинраала, адрама зҵам ажәеинраала лымаӡам лара. Лара дцон дыццакны. Лымҩасшьагьы ус иҟалеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аха иаҳзынлыжьит ԥсра зқәым абаҟа, ԥсра зқәым апоезиа, даара аԥсуа литературеи аԥсуа милаҭ культуреи рыҟны иҳараку абаҟа ду ашьҭамҭа. Лара абас, ишԥасҳәари, акагь ҟамлазшәа, абас ирмариан иаҳзынлыжьызшәа иаҳбо, иара иаҵоу атрагизм, афилософиа, иара апессимизм, иара иаҵоу, иаҳнарбоит аԥсҭазаара, иахьатәи ҳаамҭа, иахьатәи ҳаԥсҭазаарала ауаҩы иԥсҭазаара шнымҵәо, аамҭа рацәара, аԥсҭазаара рацәара, аԥсҭазаара ҳәаадара, уи еиҭах агәра снаргеит апоет дшқәрадоу. Акагьы аанагаӡом 26 шықәса ануҵ, 80 ануҵ, шықәсык адагьы, жәеинраалак ада умҩыргьы, апоезиаҵәҟьа ахьыҟоу ԥсра-ӡра ақәӡам. Ус еиԥш иҟоу ахаҿсахьақәа, ус еиԥш иҟоу апоезиа нлыжьит Саида. Имиит сашәа, сшьала исзеиқәырхозҭгьы, сеигӡаӡомызт, ашәақәа рҿы исшон, гәырҩа згымхац рылаӷырӡ сзырбозҭгьы, гәырҩа згымхац сашәақәагь сҳәалон, аха мҩакаҿ исшазгьы нсыжьит, шьҭа схынҳәуазаргь исҳәац сызҳәаӡом. Аеҵәақәа гәахк схы сацәдырӡит, уаҳа ҿымҭӡо ирҳәо сдырҳаӡом. Гәык иацәымӡыр сара инсыжьхьоу амҩадуқәа, аӡә ибжьы иргозаргь исаҳаӡом, аӡә ибжьы иргозҭгьы маӡа инхәыӡак, амцабз шьҭыхны бжьык ахьгоз сеихон. Сшьала исҳәац ашәақәа сызҳәозҭгьы, сеигӡаӡомызт, ашәақәа рҿы исшон, зны сызлысхьоу амҩа сзеиқәырхозҭгьы, амҩақәа рҿы сшынхаз агәра шәсыргон. Еиуеиԥшымыз Саида Делԥҳа лпоезиа абзиабаҩцәа ирыбзоуроуп уи лгәаларшәаразы аԥшаҳәаҿ иалырхыз аҭыԥ. Ара ишьҭоу ахаҳә иаларсу ашәҟәы бӷьыцқәа ирну ацәаҳәақәа Саида лыԥсҭазаара зегь иагәылсуеит. 27 шықәса зхыҵыз Саида дцеит илҭахыз зегь ҳәаны. Лара наунагӡа дышқәыԥшыз даанхеит дыздыруаз зегь рзы. Аха инлыжьит ԥсра зқәым ажәа, иара убри алагьы лнапы ианыз қәҿиарала иналыгӡеит.